Szanowni goście, drogie przedszkolaki, tak licznie dzisiaj zgromadzone w tym przedszkolu. Troszeczkę o projekcie. Projekt Bezpieczny Przedszkolak jest projektem edukacyjnym, który powstał na bazie doświadczeń z Wami, maluchy, z rodzicami, z całym otaczającym środowiskiem. W tym projekcie tak naprawdę chyba nie jest nic przypadkowego. Został on oparty o fachową literaturę pedagogiczną. Na tym bazowała się głównie tutaj autorka projektu. Również na tym, czym otacza codzienna nasza praca tutaj, tak? Was, jako tutaj Państwo, jako pedagogów, nas jako policji, która współpracuje z Wami. Zależało na tym, w tym projekcie, aby wykształtować takie postawy wśród najmłodszych, takie nawyki, aby gdy dorosną, radzili sobie bez problemu w różnych sytuacjach, w różnych zagrożeniach, które tak licznie w dzisiejszym świecie otaczają nas. I mamy wielką nadzieję, że to będzie owocowało w późniejszym czasie. Co ważne też, nauczyciele, którzy kierowali tym projektem, chcieli, aby ci najmłodsi potrafili znaleźć wśród osób godnych zaufania właśnie tych, którzy potrafią im pomóc w tych zagrażających ich życiu bądź zdrowiu chwilach. I tak jak na przykład starano się, aby zaufaniem darzono policjanta, strażaka, ratownika medycznego.